ສອງເດີ. ສອງເດີ ສອງເດີ. ຊື້ລົງເນາະ ແຕ່ວ່າຢາກຊື້ລົງສົດ ແຕ່ຍັງບໍ່ພໍ ບໍ່ພໍເທື່ອ ຊື້ລົງກໍ ວ່າແຕ່ເນາະ ຊື້ລົງເທື່ອບໍ່ພໍເນາະ. ສີດຳລົງ. ຈົງເກີ ຊິລໍຈະເອົາກົ້ນໝູເສື້ອໄວ້. ຊິໂຕວ່າສອວ່າເທຄືອາມິນຊິຄໍຕົວຊິນະ. ຈະຊື້ໂລຍັງຊອບເປຈຸ້ງຄືເທື່ອນະ. ຈະຊື້ໂລຈະນອນຈະໂລ. ລາວໝົດໂຕ ລາວທຽມບີ ຕູ້ ລາວ ຫຍັງເນາະ ຫຍັງເນາະ ອີຫຍັງກໍເດີ ເນ່ສະເດີ ຝົງກໍຝົງຫົງ ຝົງເກເນາະ ເກຈື່ເກເຈົ້າ ໂອເຊນເດເດີ. ຈີມາ ປາເທື່ອ ກູໃຫ້ເປີລິນເດີຂຶ້ນມາ. ປົດໝວກເດີ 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 ແລ້ວກໍໝໍນ ເຫັນໄປເຈາະ ປົດໝວກຈັ່ງໃດເດີ. ຊິເຈົ້າດາ ສູປີ ຜູ້ໄທທ່ານກໍປົດໝວກເດ້ ອະນຸຍາດໄດ້. ແມ່ນແລ້ວ. ໂຕວ່າໂຕເຮີ ໝູ່ນ້ອງໝູ່ເຮົາເດີ. ຕອນນີ້ ກະຈິ ຢ້ຽມໝັງ ງົວລູກເຊຍລຸງຈື່ ໂຈເຊຍຈໍ ນອນເຈຍລູກເຕລູກເທີ ກູນ້ອງອອວະໜືອ ເທີກົງເຕີມົງຕີໂຕເນເທຍ ຈໍຕູ້ລົງ ຈໍ ຈອນຖ່າຍລົງກໍລອໂຕເນເຕເຊເລີເນາະເດີ ເຈຍເວຍກິຈະດາເຈ ຈາເມເມລິນເດີເຊຍ ໜຶ່ງຫາລິນເດີເຊຍເດີ. ກູຢາໝໍເຝົ້າ ກູຢາໃຫ້ເອົາໄປຫຼໍ່ລູນອໂຕເນ ຈົ່ງຕູ້ຈົ່ງຕີເຕີ ໃຫ້ຈົ່ງເວົ້າ ຈົ່ງຕູ້ສັງລັງໃຫ້ສັງເດີ ເນຈີເລີເຕົາເຕົາມຽນເຕົາຈົງຕາລີນໍ ນູນໍ ເນຈີ ເມຕໍຕູລໍເນຕົວຕົວໂຕເມຕໍ ດາລີເຟີ ເມອາຕູລໍເນຕົວຕົວໂຕເມອາ ດາລີຟີ ເນຈີໃຫ້ອີຫຼໍ່ລີນໍໂຕເນ ຈົ່ງຕູ້ຈົ່ງຕີຈົ່ງໄທຈົ່ງເວົ້າ ກໍເນຍໍຕໍ່ກາ ເນໂຕເຊນລຸງຈໍ ໝູ່ລົວເນລູລົວກອງເນໂຕໂຕໂຕຍົງເນີ ໝູ່ລົວລົວ ເລເນລູລົວຈໍເນເທໂຕນໍເນີ ເຮກໍເນ ຕູ້ສັງລັງໃສ່ເຊີງຖື ຍໍຕໍ່ການຶ ຕູ້ ຕູ້ລໍກໍຈີເຈຍ ຕູ້ກືລໍກໍເສີເຊຍ ຕູ້ໄທລໍກໍຈິງເຈ ຕູ້ກືລໍ ໄທສັງຖືລໍກໍເສີກົງເນີ ເຮກໍເນຍໍຕໍ່ກາເນ ຊີລູ Tsis txhob mus nrog luag ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus no na. Nej txiv hais li no rau nej na, kom nej noj qab nyob zoo mus, kom txij no lawm tod kom nej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj xaiv muaj lus. Tu tub los kom nrog luag txawj, tu ntxhais los kom nrog luag ntse, kawm ntaub kom tau ntaub, kawm ntawv kom tau ntawv, kom tau nrog luag ua nom ua tswv. Tus tsis tau nrog luag ua nom ua tswv los mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, kom tau cuaj ntxwg liab yab yim tswg iab ntev, cuaj txwg tub mab yim txwg tub qhe, los yug nej kav ib txhiab kav ib txhis, kom noj tsis kub kawg qub haus tsis kawg ntsis no na. Nej txiv hais li no rau nej na, tsis yog kuv hais na. Nej txiv hais li no rau nej ntag. Nej sawv li tsees los mus tuav rooj nom rooj tswv, tuav rooj niag rooj kub no na. Nej txiv hais li no rau nej na. Hnub no nej txiv tau lub mem toj li iab xwm suav tsev, tsev vaj ntsa li oob xwm suav vaj lawm. Nej txiv tau tsheb tooj nrog luag caij, tau teb tsav no nrog luag tsav lawm los kom nej cov nyob tom qab tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, cov ntxhais cov vauv txhua leej txhua tus kom tau nrog luag tsav ib yam li thiab no na. Hais li no rau nej tsoom tub tsoom kiv os, nej sawv li tsees los mus na mog, los mus txais nej niam nej txiv lub lo lus nyiaj lus kub no na. Hais li no rau nej na, sawv na. Hnub no txiv Xaiv thiab dab laug thiab dab laug, dab laug na, Loos Nqhis na, thiab uas tub Kooj Suav thiab Ab Thoom Sim na, luag tias hnub no Vam Niaj Pov Vaj Tsab Xeem Lis luag tias kev zej kev zos, luag tias kwv tij neej tsa, luag tias tus laus, luag tias hnub no noj roj no hais lus loj, hais noj ntsev hais lus khev, nyiam vam nej sawv daws tuaj pem toj. Hnub no peb tuaj kho peb niam peb txiv lub nta, kho vaj kho tsev, kho mem toj mem av, kho kuaj tshee kuaj txhu. Peb kho tsis zoo los nej hais tias kom zoo, peb kho tsis tau laib nej hais tias kom laib, peb hais tias kho tsis ruaj nej hais tias kho kom ruaj, kom ruaj li zeb tawv li tsua kom tsis tau kho ntxiv lawm no na. Tij cov tub cov nyab tas nrho tib si na, kuv hais no na, hnub no kuv tuaj xyuas no ces hnub no nej ua tau zoo lawm na, raws li kuv lub siab xav, raws li kuv lub siab nyiam lawm. Ces zaum no nws laus nws mus ces tam liaj kom tau nyob tom teb kom tau tsoom na. Hnub ces nws tsuas yuav tus no xwb na mog, koj mus kho nws lub teb chaws nyob lawm, kho nws lub teb chaws tsis lawm. Ces zaum no ces tsis muaj dab tsi lawm na, kom nej cov me nyuam los ces nej cov tub kwv los kom tus tau tus tub los kom tus nte, kom tej me tub xeeb leej xeeb ntxwv kom ua dab tsi los kom tau raws li nws xwm feej na, kom raws li nws lub siab xav, nws nej ua dab tsi los kom tau. Ua tias noj nim no kom nej ua kuv muaj noj qab nyob zoo, ua tias kev mob kev nkeeg kuv muaj dab tsi los tsis muaj lawm na. Tau rau zaj txiv yog laug lub ib pliag lawm na. Nej nyob tom qab los tej zaum nej txiv yuav foom zoo rau nej, nej nyob nyob mus txawm thiaj na mog. Nej coj nej txiv tuaj tau rau zaj txiv yog laug lub ib xoob lawm. Nej cov tub cov kwv cov ntxhais cov vauv cov xeeb leej xeeb ntxwv nyob tuaj rau tom qab tej zaum yuav nyob tuaj vam no na mog. Nej txiv nws mus nyob duab yeeb los nws tig ntsia nej ua neej nyob lub saum yaj no, nej yeej tos txawv nws txiv tus txiv nyiaj xwb na mog. Nws txiv yuav foom txiv nyiaj los rau nej, yuav nws txiv vaj tsev zoo nra lwm iab lawm ces nws txiv yuav foom txiv nyiaj txiv kub rau nej. Muaj lub laj lim plab plaws yuav mus suab rau laj thab npas lub thab nyiaj hais no na. Txij hnub no lawm tod nej tuaj ua tau vaj tau zoo tsev rau yawg Yaiv Pov no lawm. Luag hais tias hnub nram ntej ub, suav tuam tshoj suav zoo mem toj, suav no suav zoo mem ntsa. Nej muab yawg Nchaiv Pov no tuaj tso rau nws zoo lawm na, ces hais rau nej tsoom moj tom tub nej tuaj ua tau vaj tau tsev lawm ces nej yeej mam xyom nyo hau li ntsoov tuaj nram tu ntag. Ces nej tub, nej tsoom npoj tub npoj ntxhais, npoj tub npoj nyab, npoj ntxhais npoj vauv, nej tu tub tu kiv, Yuav muaj tus ib tug tub tawj tub ntse yuav mus cuab rau laj thab npas lub txhab kub hais no ntag na. Ces txij hnub no lawm tod nej ua lub neej tsuas muaj noj qab nyob zoo. Nej muab nws laus coj mus tso rau lub zoo chaw lawm ces nej nyob muaj ib hnub nej tub yug tau leej tub, nws yuav muaj lub laj lim pab plaws. Tub tawg tub ntse nws yuav mus tsav ntxwg nyug faj tim huab tais lub nkoj huab nkoj cua, tsav qab ntuj rau hauv ntuj nqhis li plhuav. Nim no mab pom mab tias suav ntxhais, suav pom suav tias yog mab tub, nws yuav los kav tas faj tim huab tais zoo tam ntua txiv yawm xob, kav tas ntiaj teb no ib tsoog ntuj hais no na. Nim no nej muab nws laus coj txaw ib qho zoo chaw, nim no nej ho tuaj ua vaj ua tsev ntxiv rau nws laus txuas mem toj mem av rau. Ces nws laus hais li no rau nej os, nej nyob ces nej yuav muaj tub tawg tub ntse hais npoj ntxhais npoj vauv, npoj tub npoj nyab xeeb leej xeeb ntxwv, muaj tus yuav muaj tub tawg tub ntse yuav muaj lub laj lim plab plaws mus tsav faj tim huab tais lub me nkoj huab nkoj cua sib tw ya, mab pom mab kav tas faj tim huab tais ntag hais no na. Nws los tsis hais no rau kuv ces kuv hais no rau nej. Luag tias koj yog tswv zej tswv zos, koj yog tswv zej tswv zos, luag tias neej los yeej hais tias koj hlob, dab los hais tias koj hlob. Hnub no hais rau koj tswv zej tswv zos tias hnub no peb tuaj kho nws nraum vaj nraum tsev, los tias peb kho nruab yaj los nej pab txhawb nruab yeeb, nej yog kev zej. Tib no lawv twb xyaum tag, xyaum tag sawv daws sawv, sawv tab sis mas lawv ho tseem los mus thaij duab. Ua thab ham no yog tuaj zov zej zov zos na. Tua tus phauj kiag, tua tus phauj kiag. Lawv xav nrog tus phauj no thaij duab kiag. Lawv tus muam Nkauj Ntxawm, tus ntxhais Ntxawm kiag no. Ntsia zoo na. Ub, lub rooj no ntes tsis pom na. Tuag xyoo 1997. Ib, ob, peb. Saib zoo na, plaws nej tsis zoo nkauj zoo nraug na. Ib, ob, peb os. Lawv ces coob tshaj plaws li thiab. Sij hawm no ces lawv hawm tag ces lawv ho los cab, muab xav pos cab rau kiag. Ces lawv cab xav pos tag ces lawv mam li noj mov, mam noj ib pluag mov tag ces pais tsev xwb na. Ua yooj yim xwb, yog tsis koj ces cov Hmoob no koj tsis tau ces lawv tsuas yog tuaj xov rau thiab tuaj txhos daim phiaj zeb rau, sau npe rau, kom neeg txhob ua tau li cas rau lub ntxa xwb. Ua cab xav pos no rau ces tag ntawd. Lawv twb yog lawv niam lawv txiv tuag tau ntev no 30 xyoo no twb yog lawv txiv tuaj saib tuaj xyuas tuaj kho. Yuav txhob muaj mob muaj nkeeg ntshe lawv puas tau tuaj kho xwb. Tab sis mas ua rau peb tus muam nkawd txiv yawg muaj muaj mob ces pheej saib lawm twg los pheej tias yog tsis tuaj kho thiab muaj mob. Ces txiav txim siab tuaj kho rau. Ces cov Hmoob Vaj no ces txhim ntxa tsis laib no yom, txhim ntxa. Cov Hmoob Vaj tsis txhim ntxa na, ces thiaj koj tsis tau na, thiaj li tsis muab pob zeb koj rau na. Ces yawm av txhub li no rau xwb, thiab xov zoo rau xwb. Coob leej ces ua tsuag tsuag. Rau mov sab nraum no lawv ua cab xav pos tag ces noj mov. Cov txiv neej ces noj tom no, rau lub tom no rau cov txiv neej noj. Rau ntawm no rau cov poj niam noj, poj niam los coob kawg nkaus li thiab na. Cov neeg ces noj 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 nqaij twb txom siab tag li. Ces los noj mov. Cov noj tsau, cov tsis xav noj ces. Noj mov no tag ces pais hab. Noj tag nrho tag ho. Noj mov tag, cov txiv neej ces noj puag tom hauv pas ntoo tod. Noj koj zaub no ces noj kom tas nrho ces pais xwb, kas nqa pais tsev. Rub xas pos tag ces los noj mov na. Noj mov coob kawg li. Qas Hmoob qas Nplog li thiab no, tab sis peb cov Hmoob coob tshaj Nplog. Peb ces ywj noj ywj haus li na. Xiam tib qho tias peb cov dej haus tsawg zog lawm. Peb cov dej haus tsawg zog, noj nqaij tag noj mov tag ces me ntsis nqhis dej xwb. Nyob saum roob thiab ces tsis muaj dej haus na. Peb tuaj pem no ces tsis yog vaj yog tsev, yog niag laus vaj niag laus tsev xwb ces no tsis muaj lauj kaub tais diav ces peb tsis tau noj ntau yam na. Qhov vaj ci ua kees hau ntawd xwb na. Coob no mas lom zem kawg. Kho los kho tsis ntau thiab, yawm av xub rau dig saud thiab. Nim no txhos ncej rub xas pos xwb. Qhov no yog qhov uas tus laus nws ntshaw, es tus laus nws pheej los ua mob ua ntsaj rau nws tus tub ntxawg no ces hnub no lawv saib cuaj neeb kaum tsawv los yeej hais tias yog tus laus xav kom xov loj kab rau tus laus lub vaj lub tsev kom muaj nyuj los nyuj txhob los phov no ces thiaj li tau tuaj xov loj kab rau. Muab xov loj kab no tag ces nyaj sawv daws tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv thiaj li los koom kuv tshooj YouTube los tias los saib kuv los yog tias tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv uas tuaj kho no los yeej ib yam nkaus. Nws nyaj nws tseg kuab tseg hmoov rau peb sawv daws thiaj li peb tau pom los yog tau ua na. Tau tom ntej no mus cov nyob los yog tias nws tus mus los nws yeej yuav tsom kwm peb txhua leej txhua tus. Tam no mas los noj nqaij haus cawv noj nqaij haus npias mas zoo siab kawg li lawm na. Zoo nkaus li tsis paub maij mau maij lawj li lawm hais na. Xiam rau qhov tias cawv npias tsawg zog, nyob pem roob no xwb ces tuaj coob ces cawv npias tsawg zog. Tab sis txawm li cas muaj li cas los noj li cas, muaj li cas haus li ntawd. Cov no los yog cov poj niam thiab, tuaj poj niam thiab txiv neej ces coob sib nrag nroos xub no. Ces koj pheej khaws khib nyiab na. Tuaj tsi? Koj cov koj txiv tus phem lub koj lwm zoo a. Pais na. Tas li no ces peb mus lawm. Ub, 4 moos yog. 4 moos ces pais na. Nej tseem nyob tsam peb pais na. Tshuav cov maij mau maij lawj na. Peb ces pais na. Pais ib xuaj ho nyob ib xuaj. Lawv cov pem no ces lawv tau npias ces lawv tsis paub maj li. Lawv tseem cheem kom txhob mus tsaus ntuj tso no. Tab sis mas kav liam lauj, peb mus lauj. Los pem tsev ces tsheb ces tso puag tim no. Tag kis no kuv kwv tus ncej hnyav tiag tiag, yog kuv ib leeg mas xyov kuv yuav cas ntsub tuaj txog. Ub, tim peb peg taw qhov no puag nram liaj lawm, tsheb puag tim. Peb los txog puag tim tsheb no ib co mas tseem los tas zog puag tim. Ib co twb tsis tau los, ib co tseem zaum haus npias tas zog pem roob, ho ib co ces los txog puag tim. Ib co ces tseem ua los vab puag pem roob. 4 ໂມງ ຊິລອຍໄປ ໄປຊິຕໍ່ເນາະ. ຍຸງມາປູ ຕາຍຸງບັນນານະ ໂຍນອນຕໍ່ມາ ຍຸງຊິຍົວເລີຍນະ. ໄປ ໄປ ຕະກີ້ນະ ເຈເປັນລູກເຈຊິໂປເດ້ ແຕ່ຕໍ່ກຳມຸງເຈ ຈະມຸງໜົງຫອຍນະ ເຈເປັນລູກຕັນຟອຍ ຈະມຸງລະໄຄມຸງໜົງຫອຍນະ ເຈເອົາເປັນເຈິງໂກນະ ເຈຕໍ່ໄຕຊິນະ ເລີຍຊິກະເຈຈະມຸງໜົງຫອຍ. ນະ ໂອ້ຍ ມຸງນະ ຈຽງໄດ້ຈໍເລີຍໂລ. ເຈີນເຈປອກເກີຊິ. ຕັບລູກດອມບັນນາໄປເດີ ປາຍອ. ກໍອີວ່າລູກບອນນະ. ລະປຸງເປີດແລ້ວຊະ ດົງລະໄຄດອກ ຈະລະເຊີຕື້ຢໍ ໂອ້ 6 ໂມງແກ້ວ 6 ໂມງ ໂຕຕູ້ຢໍ. ເອົາລະນຸ່ມເຕ. ນະ ຢອມ ຢອມບລອກຊິ ຢອມ ຢອມບັນໄຫ້ ໃສ່ ເຫາະໃສ່ ບັນໄຫ້ແລ້ວຕົວເຕະຕໍ່ຢອມ ເຫາະໃສ່. ອາຍຸເດສະເນາະ ເຊເນາະ 14 ຫຼອງ ດ້ານລູກໃນຈາຈາເລີຍເຕະ ລາວໂຊເກໂຮອາ ຢໍ ໂຊເກຊາໂຮອາ ໂຊໂຊມັນເຊລໍອາ ຢໍ. ລາວໂຊເກອາວ ຊິໄລ ລາວໂຊເກຊໍນີ້. ເກີນ ຄຳ ລາວເຊັກຂົວເດວລາວໄລ່ອະ ລາວເຊັກຂົວເດວລາວໄລ່ ຢາເກີນຄຳໝາຍວ່າເຈໂສດາ ເຈໄລ່ເຖ ໄລ່ວ່າໂດເຊຍ ໂດເຊຍເຖລະ ພະຍາເຈ ໂດເຊຍ ຊິຕ້ອງຈຳຄຳໝາຍ ເຈໂສດາ ລໍແລ້ວເຈ ແລ້ວມັນຕ້ອງ ສ້າງເລີຍເຖ ເຈເຕະເຖົ້າຊິເທົ່າເຈກູລໍໂຊຊຶ ເຊກູດາ ລໍໂຊເຈ ປົວເກເຈມຸໜຶດ້ານເດເຕຍເກໂຊ ອອນຊໍມໍ ດ້ານເດເຕຍເກໂຊຊຶມໍ. ດ້ານຊິໂຕໂຕເກໂຕ. Sab no ces saum no Las Coos, lub qub zog Las Coos nyob sab tom no. Peb xav ncaws tam sim no. Txoj kev ntsuab txoj phab xis pem Looj Ceeb na. Phab laug no ces pem Laj Khaib na. Looj Ceeb Xav Thoom. Phab laug no ces pem rau Laj Khaib. Peb yuav ncaim tim cov roob dub dub tid rau pem na, peb zos na. Leej twg tuaj yog tuaj txog sab yuav pais rau moos Pham Xais Laj Khaib ces nce rov qab phab laug tim cov roob dub no pais pem ces pem peb zos Npab Kam. Xav kev kev ntsuab no xwb no. Tsis sab tsheb, tsis sab tsheb, khiav tau ceev txog saib. Tus tsheb no ces tuaj mus rau sab Npab Laj Npab Pha, heev tshaj plaws tsheb loj. Txog qhov no ces ncaim pais rau pem Noom Huaim na. Noom Huaim ces pais rau pem. Pais pem ne yawm yij lawm. Ncaim phab laug phab xis xwb. Pab no ces nyob saum tsheb ces los tiag tiag na pab no no. Saib tso saib yog, saib tsam ib pliag ces lawv txia kua zis saum tiab. Pab no los ces luag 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 puag tod los ti nkaus no. Ntshe lawv zis txia tas li kuv ntsia. Los lawv zes xav luag tiag tiag. Luag cua muab lawv tshuab tshuab ces xuab zeb nkag qhov ncauj thiab, hniav qhuav tas li. Los txog tsev na, tsoom phooj ywg sawv daws, los txog tsev lawm ces yuav coj tsoom phooj ywg tsoom niam cov txiv sawv daws txhua tus los xaus li no na. Muaj dab tsi hnub tshiab los mam rov qab los ntsib tsoom phooj ywg tsoom niam cov txiv sawv daws dua.